Sayğılı arqadaşlar, men ise qırımtatar tiline keçem, çünki bu programmanıñ nevbetteki qısımını biz qırımtatar tilinde alıp baracaqmız ve yayınımızğa Skype vastası ile teşrif buyuracaq ve qoşulacaq musafirlerimiz ile bugünki esas haberlerni muzakere etecekmiz. İşte, tedqiqatçı ile beraberlikte Bayden ve Zelenskıy arasında yüz bergen muzakereler aqqında laf ettik. Adiselerniñ hronologiyasına baqacaq olacaq olsaq, demek ki, soñki bir ay içerisinde çeşit türlü Ukraina etrafından kergin vaziyet yüz bergeni aqqında haberler alamız. Hususan, bu kibi haberler aqqında daa çoq bizim ğarbiy ittifaqdaşlarımız aytmağa başladı ve çeşit türlü ğarbiy informatsion vastalarında Ukraina sıñırlarında rus askerleriniñ daa da fazla olğanını ve çoqlaşqanını aytıp keçtiler. Soñra bu vaziyetni endi ğarbiy istihbarat, Amerika Birleşken Devletleriniñ ve Avropa Birliginiñ istihbaratı teşkermege başladı ve istihbaratnıñ malümatlarına köre, aqiqaten de bu kibi, demek, vaziyet mevcut eken Ukraina sıñırlarında. Soñradan Ukraina istihbaratı, Ukraina prezidenti ve mudafaa naziri de bu malümatlarnı tasdıqladılar ve faqat bir çoq arbiylerniñ degenlerine köre, o işğal etilgen Qırımda, demek, Ukrainanıñ şarqiy ve şimaliy bölgelerinde yerleştirilgen rus askerleriniñ miqdarı Ukrainağa büyük çarplı savaş başlatması içün çoq azdır ve yeterli degildir, dep aytalar. O sebepten bir çoq tedqiqatçılar ve siyasetçiler böyle bir hulâsağa keleler ki, bu yapılğanlarnıñ episi esasen blef ve qorqutuv ve şantaj içün yapıla, bazı bir siyasiy preferentsiyalarnı qazanmaq içün. Ve neticede Bayden-Putin arasında yüz bergen videokonferentsiya vastası ile bu afta biz muzakerelerni kördik. Bu muzakerelerden aqiqaten de bir çoq beklentileri olmağanlarını Ukraina devlet adamlarından başlap Rusiyeniñ devlet adamları ve Amerika Birleşken Devletine qadar sözler seslendirilgen edi. Ve tedqiqatçılar ayta ki, öyle de oldı, taraflar işte muzakerelerni devam ettirmek içün añlaştılar, yani muzakereler olsun dep muzakereler keçirdiler dep aytalar. Amma yüz bergen adiseler etrafında, demek, böyle şübelendirgen bir şey oldı, bu, Baydenniñ bundan evel Zelenskiyge telefon açmaması, ve sadece Putinnen körüşken soñra telefon açması. Ve bu, kene de olması, Konstantin Batoskinniñ aytqanına köre, bu bile yahşıdır, çünki Amerika Birleşken Devletleri daa bir kere Ukrainasız Ukraina aqqında muzakereler olmaycağı pozitsiyasını tasdıqladılar. Amma er alda şimdi kene de bir çoq taraflardan ale da bu demek haberler alına, Rusiyeniñ savaş başlata bilecegi ihtimalı. Ve bu meseleler ve bu muzakereler, hususan şimdi Minsk aqqında aytalar, Donbass aqqında aytalar, Amerika tarafı, Avropa Birligi tarafı, rus tarafı Ukrainanıñ tezden Minsk añlaşmalarını yerine ketirilmesi kerek olğanını aytıp keçeler. Elbette ki, ğarbiy ittifaqdaşlarımız bunı Ukrainanıñ körgeni kibi yapmaq kerek olğanı ayaqta ayta. Rusiyeniñ interpretatsiyası aqqında iç bir söz aytılmay. Yani Donbass meselesi şimdi kene köterile ve mende mında sual peyda ola, ya Qırım qayda? Bu muzakereler çerçivesinde Qırım aqqında yeterlicemi şimdi aytıla? Yeterlicemi em Bayden-Zelenskiy, Bayden-Putin arasında ötkerilgen muzakereler devamında Qırım meselesi köterildi? Zira, Donbass köterilecek olsa, Donbassnıñ peyda olmasınıñ esas sebepçisi Qırımdır, Qırımnıñ işğalidir ve bugünde-bugün Donbass çerçivesinde yüz bergen savaş Putin içün, Putinniñ menfaatına, zira savaş ketkeni vaqıt Qırım meselesini biraz artqa çekmege mümkün, degen böyle fikirler de aqiqaten de şübeletmey degil. Bunı şimdi İlmi ağa Ömerovnen laf etmege azırmız. Milliy Meclis reisimizniñ muavini bizle canlı bağda, Milliy areket iştirakçimiz. İlmi ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, sağ oluñ. İlmi ağa, işte yuqarıda aytıp keçkenlerimni, ümüt etem, siz de eşitkendirsiñiz. Ne tüşünesiñiz? Mına çeşit türlü muzakereler şimdi olıp keçti. Bayden, Putin arasında, soñra Bayden, Zelenskiy arasında Donbass köterile, savaş başlacağı meselesi köterile, amma ne içündir mına Qırım aqqında menmi körmedim aytılğanını ya da ne, ne, qayda Qırım, qayda bu yarımada meselesiniñ köterilmesini siz köresiñizmi, taqip ettiñizmi? Nasıl sizge bu vaziyet körüne? Ebet, maña da öyle körüne. Qırım aqqında az, az laf eteler. Em de siyasetçilerniñ arasında öyle laf ta kite, başta Donbassnı çezip, soñ Qırım meselesini çezerik, degen laflar kene peyda ola. Kerek derecede Qırım aqqında aytılmay. Putin eski oyunnı oynay. Eki dane oyuncaqın hırsızladı, şimdi bir danesini qaytaram, bir danesini mağa qaldırasız dep quvanıñ oña da dep öyle bir pozitsiya tuta. Ve diger taraftan daa böyle bir şey aqqında aytalar tedqiqatçılar, demek ki, şimdi Rusiye savaş başlatacağı ile bağlı qorquta dünyanı, işte Ğarpnı esasen, Avropa Birligini. Ve Avropa Birligi ayta ki, mına siz eger savaş başlatsañız, biz sizlerge küçlü, şiddetli sanktsiyalar kirsetecekmiz. Yoq, başlatmasañız, işte bugünki vaziyet böyle demek qalması devam etecegi añlamına kele, degilmi? Ya zaten topraqlar işğal etildi, ya zaten Qırımda insan aq bozğunlıqları devam ete, zaten Donbassta savaş devam ete. Şimdi bu sanktsiyalarnı kirsetmege yeterlice sebepçi bar, yeterlice mana bar. Ve öyle körüne ki, Putin bu savaş qorqutuvı ile daa işte qazanmağa tırışa, degilmi? Ve Ğarp ülkeleri buna böyle bir izin bereler, dep körüne. Bütün siyasetçiler öz ara bir sorevnovaniye kibi yaptılar bunı. Nasıl sanktsiya yapacaq da, nasıl Rusiyanı qorqutacaq. Olar şimdi savaş yapsalar, basqı yapsalar, Ukrainanıñ sıñırlarından bu tarafqa, 91 seneniñ sıñırlarından Ukrainanıñ toprağına ayaq bassalar, basıp cenk açmaq kerek, cevap bermek kerek. NATO desteginen Ukraina askerleri kerçekten de cenkke azırlenmek kerekler şimdi. Başqa aytqan laflardan Putin qorqmaz. Biz endi köremiz, o bir şeyden, ele sanktsiya degen şeyden qorqacaq yeri yoq. Yani, siziñ fikriñizce, bu seslendirilgen şiddetli sanktsiyalarnıñ kirsetilme ihtimalı Putinni toqtatmaycaqmı, eger ki o istese savaş başlatmağa? Biz qaç kere kördik endi, sanktsiya bereler, o artından küle. Şimdi sanktsiya, sanktsiya dep, kene külgüli bir vaziyetke qaldırmaq mümkün bütün dünyanı. Onıñ içün bu sefer sanktsiya olacaq da, bu sefer eñ küçlü olacaq, bu sefer teksir etecek, dep laf yürsete bersek, men bellesem, Putin asıl qulaq asmaz. Ya biz bu vaqıt devamında, demek, siyasiy-diplomatik seçken bir devlet olaraq, yani işğal etilgen topraqlarnı siyasiy-diplomatik yolnen seçken, azat etmek içün yolnen seçken devlet olaraq, sanktsiyalarnıñ küçleştirilmesi aqqında aytamız. Demek, böyle ola ki, iç bir sanktsiya semereli degil, çünki şimdi olar daa şiddetli kirsete bileceklerini aytalar, işte SWIFT, petrolüne embargo kibi sanktsiyalar da mı fayda etmez öyle olsa? Nege kerek öyle olsa siyasiy-diplomatik yol? Fayda eter belkim, amma kirsetseler. Qaç kere eşittik biz endi, şimdi kirsetecemiz öyle bir sanktsiyalar, körersiz nasıl tesiri olacaq, Rusiye patlaycaq, Rusiye yoq olacaq, silinecek. Bir şey olmadı. Petrolün de fiyatı östi. Em başqa aytılğan şeyler de netice bermedi. Onıñ içün kene şu laflarnı tekrar aytsaq, menimcesine, netice bermez. Men şimdi diplomat degilim, bir devlet vazifesinde çalışmayım, ele o qadar bağlı degilim aytqan laflarımdan. Men ele körem. On dört senesi ana o eki dane binanı basıp alğanda ruslar patlatqan olsalar Alfanı küçünen Putin qolunı çekecek edi Qırımdan, Donbassqa asıl soqulmaycaq edi. Amma köresizmi ne olıp çıqtı, Donbassta po našim usloviyam avtonomiya yapacasız, Qırımnıñ asıl meselesini kötermeycesiz. Bütün dünyağa ultimatum qoydı. Amma şimdi Türkiye Cumhurbaşqanı Recep Tayyip Erdoğan bu, demek, Ukraina ve Rusiye arasında yüz bergen cenkte böyle bir. bir rol almağa istey, posredniçeskaya rol dep aytalar, işte anda demek böyle ara bulucı degen, türkçede ara bulucı dep aytalar bu pozitsiyağa, ara bulucı rolüni almağa istey eken. Asıl da siz bu teşebbüske nasıl baqasıñız? Semereli ola bilemi Recep Tayyip Erdoğan bu meselelerge dail olsa, ki öyle ihtimal bar şimdi añlağanımızğa köre, o bir de bir şekilde problemanıñ çezilmesine yol açarmı? Türkiyeniñ pozitsiyası pek müim şimdiki vaziyette. Bir qaç ay evel olıp keçken Azerbaycandaki meseleler bir örnek. Bu örnekni yahşı ögrenip, Ukrainada qullanmaq kerek. Ebet, Türkiye öz askerlerini alıp kelmez mında, amma artımızda dost olaraq, destek bermege azır devlet olaraq duysaq, ebet, Ukrainada qolları tap o qadar bağlı olmaz edi. Bunıñle beraberlikte, İlmi ağa, bugün alınğan haberlerge köre, Birleşken Milletleriniñ Baş Assambleyası, demek, nevbetteki Qırımnıñ militarizatsiyası ile bağlı rezolütsiyasını qabul etti ve bu rezolütsiyada, Dmitriy Kulebanıñ aytqanına köre, Qırım platformasına da destek qayd etilip keçildi. Bu rezolütsiya etrafında laf etecek olsaq, mına, siziñ, İlmi ağa? Alo. Alo. Alo, eşitesiz, İlmi ağa? Bağımız Eşitem. Es. Biz de sizni eşitemiz, faqat körmeymiz. Ğaliba bir tehnik problemler meydanğa keçti. Şimdi bizim müendislerimiz daa bir kere bağlamağa bağladılar. Sağ oluñız, İlmi ağa. Demek, bu rezolütsiya qabul etildi. Nasıl baqasıñız bu rezolütsiyağa? O bizge aqiqaten de bugünki şaraitlerde ne fayda bere ya da onıñ faydasını artıq yıllar keçken soñra köre bilecekmiz? Yıllar keçken soñ da körip olacamız. Şimdi de faydası ola, çünki o bütün rey bergen devletlerniñ pozitsiyasını köstere. Ve biz bilemiz çoqluq Ukrainanı desteklegenini. Eñ esas rolü işte bunda, dep sayam. Çoq sağ oluñız, İlmi ağa, bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün büyükten-büyük teşekkürler sizge, qıymetli fikirleriñiz içün. İlmi Ümerov, Milliy Meclis reisimizniñ muavini bizle canlı bağda edi.